ХӀинца финальная игра чекхдаьлла. Основной счёт 1:1 луш. Курчалой, Курчалойский район. Один фаворит. ТӀаккха гӀалин Мертин. Пенальти ду, гӀалин команда Мертин. Кхин цӀий духуш болчара, цара тоьлан баьккхина. Цара хьалхара меттиг яьккхи. Курчалойн команда шолгӀа меттиг яьккхина. ТӀаккха Хотмешеран команда кхоалгӀа меттиг яьккхина. ТӀаккха хӀинца кхарна дала дезаш долу совгӀаташ, кубокаш, медалаш, тӀаккха грамоташ шух де. Гуш ю. ДӀаволу царна. Футбольный турнир ду. Районан префекто йоьдуш. Иштта кегийрхой луш хилла. Иштта кубокаш дика дара. Кегийрхошна юкъахь маза латтор. ТӀаккха кегийрхой тӀехӀоттор. Гергарлонаш лелдар. Нохчийн къоман спорт кхиам болуш дӀаяхар.